Is it the food that is inside the kitchen that you people are eating? The food I prepared? See, stop eating, ma, please. But you've been eating the food that we cook in this house. What kind of nonsense is this? Ma, I made this food specially for myself. How can you cook specially for yourself in a house that has other people in it? You don't follow the tenets of our Lord and Master Jesus Christ. You don't understand. He broke bread and shared it amongst 5,000. You should always be ready to share. Ma, forget Jesus. You don't understand. This one is different. My friend, go and change. Change into your holy garment. Let's go and pray. Me, I want to go and take an extra plate after this one. Mommy, shey you wait for me? You don't understand. My friend, hurry up. You know? From heaven to earth. Ah, holy, holy, holy. Ah, oya, oya, see it, oh. See this staircase, oh. Can you see it? Stop, stop, stop it, Oiso. You dey whine yourself. Me? Are you all right? How many times I don warn you make you no dey raise this your beauty hands for my face? Woman run enter you. Me? Me what? What is it? You think say you be small pikin? Just look yourself. Because your papa get money, they born you inside wealth. You no go dey reason your life. You just dey buga up and down for this small life wey you get. I be think say na your life dey for, you get spare life. Na one life na you get. You are only opportune to be in this kind of condition. So stop this thing you are doing. Stop am abeg. Wetin? Only you dey beat woman. Only you dey womanize. Only you dey go club. Only you dey spend your papa money. Wetin happen? You don ask yourself say, what if my papa kpai tomorrow now? Shut up. How I wan take survive? Shut up. Truth is bitter, but I go tell you. You don ask yourself that kind of question? If my papa die tomorrow now or today today, how I wan take survive? Raymond, you don ask yourself this kind of question? Try dey reason. E get as life be o. Life dey go like this, dey come like this. You fit dey see yourself here now, your head go dey big. Tomorrow, you fit end in the streets. I dey tell you the truth. You need to think your life. Say whether this life now wey you dey live, e go help you. Wetin happen? Think your life o, make e no go late for you. Abeg, shift for me. Wetin happen? I don warn you, no dey try that rubbish for this house. Man no run enter you. Wetin sef? We go run for you. If I dey keep you quiet, no try yourself. I no dey cook anything o. I go leave that one.